בכל בניך בארץ לא להם קץ הנחתם גלה לגל מודע שבתנו תעלה לשווה מרומים ועזוז נורותיך יאמר וגדולתך ספרנה זכר רב טובך יביאו וצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני ירך אפיים וגדולך עשה תורה אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו ודוחה אדוני כל מעשיך מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים אין יכול אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו פותח את ידיך ומשביע לכל חי אתה הכי גדול שיש בכל כך